Biziwe qha into nayo thina siqonde lo. Apha ekubizweni kwethu kuxhomekeka kuba ubizwe hlobo lini kuba kaloku uThixo usilandile kwindawo ngendawo esisuka kuzo. uThixo uyasilanda kwindawo ngendawo esisuka kuzo, abuye asilungise. Kuxhomekeka ke kuwe kokubana ngaba uyakufuna nolungiswa nguThixo. Kuba uyakwazi ukuthi ngoku sowulapha ngaphakathi kungabikho mohluko ngoku sowulapha ngaphakathi. Aphinda abuye athi verse 4 umzimba umnye umzimba ye umoya njengokuba nabizwa nabanethemba linye lobizwa. Ndifuna ukuthi ke namhlanje bazalwane masingazidawuthi ngobizo lethu. Uba ke sazidawutha ngobizo lethu uThixo uzaba nedawuthi ngathi, because xa usenza into unedawuthi, sometimes you say it's going to be achievable or sometimes you say no, it's not going to be achievable. But namhlanje uThixo ngokholo lwethu masiziqhenye, masizidle, masiphakamise ubuthina, masiphakamise ubutsha bethu noba sesihamba phina, kodwa ze kubekho i-identification yakho nobuphi nobukweyiphi indawo uba I am the Gilda, I am the Wesley Guild. And ndinobiza uThixo undibizile kwindawo ngendawo bendikuyo, wazondithatha wazondidibanisa kule ndawo. Ndifuna ukuthi ngokuza kwethu kule ndawo namhlanje bazalwane singasisoli ngokuba namhlanje bekuthanda uThixo qha thina besingenakuyiqonda loo nto, ngokuba kaloku uThixo usazi singeka uwazi izinto zingekeze kuba ngulo usazi kwasesizalweni sethu, ngulo uThixo usazi wazi izinto eziza kwenzeka ngomso thina sibe singazi. uThixo ungulo wazi izinto eziza kwenzeka for the future thina sibe singazi, because we are just standing, but abe uThixo yena emile ngathi yibheka phe. Ndifuna ukuthi ke noba sowuthandaza, don't doubt uThixo, don't doubt yourself, because if you doubt yourself uThixo uzaba nedoubt ngawo. Ndifuna ukuthi xa sesithandaza masizomeleze ngalamazwi aphaya na kuMarko athi xa uthandaza thandaza ube nethemba loba into uThixo seyenzile. Ngowasonela amazwi ngesiXhosa.